Кӑҫал кӗркунне ытла ӑшӑ тӑнӑран кӗрхисем пӗтес хӑрушлӑх пур. Унсӑр пуҫне пур ҫимӗҫе те уйран кӗртсе пӗтереймен. Мӗн кӑтартӗ ку ҫанталӑк ял ӗҫченне? Кун пирки сюжетра. Пурӗ республикӑра кӑҫал 70 пине яхӑн гектар ҫӗр ҫинче кӗрхи культурӑсене акса хӑварнӑ. Ку кӑтарту пӗлтӗрхинчен пысӑкрах. Анчах план тӑрӑх кӑҫал ку ӗҫе самай ытларах туса ирттермелле пулнӑ. Апла пулин те ҫанталӑк сентябрь уйӑхӗнче пахча ҫимӗҫе кӗртме те, ӑна лартса акса хӑварма та май паман. Паянхи кунччен те республика уйӗсенче пуҫтарса кӗртсе пӗтереймен культурӑсем чылай. Паянхи кун ӗнтӗ пирӗн чӑш тырӑсенче кӑна мар, пирӗн тата ытти культурӑсем те пур, ял хуҫалӑх культурисем. Вот илӗпӗр сахӑр кӑшманӗ, ҫавӑн пекех кукуруза. Кукуруза ӗнтӗ пирӗн каламалла юлнӑ тата ҫак настилос. Кунта ӗнтӗ шӑнтсан та ку культурӑна пухса кӗртме пулать. Унсӑр пуҫне пирӗн Улатӑр районӗнче тата семечка кӑҫал тоже пӗрремӗш ҫул семечке туса илмелле акнӑ те пӗр яланах ӑна выльӑх апачӗ валли хатӗрленӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫанталӑк ҫӑмӑрлӑ, пылчӑклӑ пулнӑ май паянхи кун комбайнсем уйсене кӗреймеҫҫӗ. Шӑнтсассӑн паянхи кун ҫак хӗвелҫамӑшне пухса илме пулать. Ҫапах ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫирӗп туртӑмлӑ. Паянхи куна акнӑ кӗрхи тырӑ йӗркеллӗ хӗл каҫасса шанаҫҫӗ вӗсем. Калӑпӑр, Ҫӗрпӳ районӗнчи Андрей Хорошавин хресчен хуҫалӑхӗнче кӑҫал 1200 гектар кӗрхисем акса хӑварнӑ. Тырӑ ӳснӗ, симӗсленнӗ, анчах ҫитес вӑхӑтра ҫанталӑк хӗл енне куҫмасан вӑл сиен те кӳрӗ. Кӑҫалхи пек йывӑр ҫулсем сайра пулчӗҫ вӗсем. Может быть, ик ҫул пулнӑ пуль, виҫӗ ҫул пуль. Кӑҫалхи ҫул ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем валли питӗ йывӑр ҫул пулчӗ. Если ҫакӑн пек тепӗр вунӑ кун уярсан пулсассӑн, каллех ял хуҫалӑхне вӑл именно кӗр тыррисем валли кӑштах япӑхрах пулать. Ҫанталӑк уяр тӑни е ҫумӑрлӑ пулни кашни культурӑшӑн тӗрлӗрен. Сӑмахран, паянхи куна хӗвел пӑхни тулӑшӑн усӑллӑ, ырашшӑн вара сиенлӗ. Апла пулин те халех пӗтӗмлетӳсем тума йывӑр. Пӗтӗмпех ҫитес ҫуркунне паллӑ пулӗ. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика.